Dak Aron Barim, ladak Kachingrum Amei, neliphan si man pen nangli sarpo nanghanglo, neli dak nangduninglo, lapen longle aputhak ta neli si akejoi pen People of Purthimi akemang along pachetongdunsi, latum aphan longle patta kejoi piponlo, don 300 sose abangphu bangphi atum aphan longle patta kejoi pilo. Lapen ke dak Aron Barim atum aphan ilitum choro nangji, ladak interstate border Nagaland adui lo, laso adui je thirthip thirkluk pen ka ladak kedoji aphansi neli choningri kanglo. Lapen ke alanglitum aphan isi kachoningri abang ke lapu heno, dak alanglitum aphan longle patta pilo seta along kaprek latum jor longle aphansi neli choningri kanglo. Jalo along kaprek jorlo pulote alangtum apatta abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen cancel detpo. Lasi dak abang ke la Din duta. Oi, ini. Ini. Tali maribo dei. CM sir का इतना प्रोग्राम हम लोग का बॉर्डर बेल्ट में ये पहली बार है, लेकिन आखिरी बार नहीं होना चाहिए। जितने भी आस पड़ोस में जितने भी गांव बूढ़ा जी भी है, आप सबको भी यही विनती करूंगा कि ये जो समय है, ये हम लोग के लिए बहुत ही बड़ा समय है और इसका हम लोग अच्छा से प्रयोग करना चाहिए। Anke ilitum along ako nangchetongdun dolang, ilitum along man kedo local MAC Sir Surjya Rongphar, alangliphan setame Karbi apoho lapen Arleng achoi pen le archo pon nang. Ilitum along nangchetongdun Sarupathar MAC constituency lang, ilitum along Sir Jiwan Chandra Pathak, alangli non dobom a-ruling party alongsi alangli vice president arpusi do. Ilitum along board chairman Sir Mohan Singh Tisso. Oh, sorry. Alang PWD board chairman. Okay, okay, sir. Tije, nanglitum a-Karbi Anglong Barim, alang nang neli nanghumri vekji pu alam chak ateng pini kipleng arni. Lasi kadokave ta nanglitum Richard David Khanal atum. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Surjya Rongphar zindabad. Surjya Rongphar zindabad. Jiwan Pathak sir zindabad. Karon Terangpi, nangli a-views kelang abang ingtonra dak pen. Pini dak interstate border Nagaland ahoi along Karbi Rongbarim, laso arongbarim arat kedo-an isi krungsai amei laso kebi, laso kebi along neliphan manpeng alhi sarpo ason nangkehang lapen ke apor ateng pen pulote baji 11, seta neli akaprek asai dokok ajoine si vangdapprang. Lasi ethe pi apot ma dak neli kevang ke dak Rongbarim kedo interstate border kedo abangphu atum heno Karbi Anglong isi anujok, isi a-pillar, adui ahoi, mate Karbi Anglong alongle keraikom, jate ilitum alongle nangpet un-edetji aphan mate ilitum alongle 10,434 square kilometer. Laso nangpet un-edetji aphan nanglitum thirthip thirkluk pen dak Rongbarim along laso kedo thek apot neli ladak malomso et apor seta nanglitum along paheno le pin pen nangchetongdunji aphansi neli kabor-isi pini nanglitum along nangchetongdun lapen neli ning arongpik nanglitum along nangpet sikat kadokave ta neli ning aklong pen aphrangsi ke Molen Teron akehai alangliphan chorolo lapen neli Milet BP akehaipi aphan, alanglitum a-team aphan, lapen kedo-an Rongbarim arat aphan ning aklong pen choro parpiklo. Bang rapet Karbi Anglong Autonomous Council neli along kam nangklem rapet. EM Surjya Rongphar akehai, MAC Kadom Terangpi akehaipi pen chenglok abarim a-EM Jiwan Patho akehai pen chenglok abarim Karbi Lammet Amei tiripi ameiphu Ingti asangho pen chenglok dais along kedo, manpeng alui kedo-an, kachopha alui kedo-an, lapen dak nangchetongdun Rongbarim laso Krungsai Amei along ali racham nangkepidun, ahin ahin pen kevang, Auto Association pen chenglok, Gurkha atum pen chenglok, lapen ke kaprek kaprek a Marwari atum pen chenglok, penang abangphu bangphi atum dak Karbi arong asar pen chenglok, Karbi Anglong arong asar pen chenglok, kethe keding pen chenglok, dak aron barim along kedo-an, amekar kedo-an atum aphan puthot neli kachoro lapen nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Non mali atum, neli isivet ta nangtum aphan nangchiningri abangke, neli phere ra pin pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum aphan patta nangpidetlo dak Purthimi akemang pen. Seta patta nangpi abangke lapu henlo, je nangtum dak inglong aso atum angse, ilitum arat ase Karbi angse, lapen nangparta neli nangchiningri abangke, nanglitum dak isi isi aphrang aphrang arjulong, je Nagaland border kedo atum, Meghalaya border kedo atum, mane inter district border kedo atum ke bang akhei aphan longle chojor-et titi pu. Halaso bodnam do. Lasi neli ta Rongbarim arat atum aphan chiningri abangke, longle patta kedo-an tame nangtum sita thir thip thip luk pen do nangji, jong aphanta nangtum longle abangke jorje ta nangji don nanglitum. Jorje bo. Jorjelo pulote me-ong chotlo. Lake le hum pu longle dolang putame nangtum ako nanglang ingdang ponlang putame, neli nangtum aphan here re pin pen longle patta ako nangpithulang nangtum aphan nangle. Akejoi pensi nangpiponji. Seta nangtum daksi thir thip thip luk nangji. Nangtum dak Karbi atum ke banghini bangkethom ke keso en ke aron ave, seta nangtum inutvet le chepangri chepangdon ta dak ta donangpo, mate nane Diphu ta do puta, nane Suriajan ta do, nane Deopani pen ta do, nane along aprek pen ta do puta, dak ta nangtum pathir thip pensi donangpo pusi nangtum aphan neli nangchiningri kang. Don mali atum, dak Rongbarim kedo-an ke non ke lapu Sampidang asonsi theklong. Lasi mo pen ranger inut dak nangdun forest. Lasi thengpi thengphrang ke-eji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen aklim ta kejoi pen nangpiponpo pusi pangdak kolo don mali atum. Lapen ke kove ma ke-eji, mate kopine agriculture, laso kachotiki limu aklim ma ke-eji, mate pine dak tharve aklim ma, nangtum a-list kuri non, Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi thesere aklim nangron pipo pusi neli nangtum aphan pangdak kolo don mali atum. Akejoi pen dak atiar nangkedolang, dak tovar pen chenglok, community hall pen chenglok, ladak school building ta nangji, mo office school ta nangji, lapen ke dak penene field development ta nangji, dak kapathu adim ta nangji, lahai asai angdeng tame pijo pijo keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo pachinilo don mali atum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, ইয়াত গৌতম বস্তি, ইয়াৰ ওচৰত গৌতম বস্তিও আছে। এইপিনে আকৌ আমাৰ কালিৰাম গাঁৱৰ আছে, পাতাফিলো আছে, আৰু বেলেগ বেলেগ ইয়াত চুবুৰী, ইয়াত বাসিন্দা কৰা স্থানীয় বাসিন্দাবিলাক আছে। আপোনালোকে সেই বৰ্ডাৰত কাৰ্বি আংলঙত আছে, আপোনালোকে যে একেলগে এই ৰংবাৰীমত আমাৰ মলেন তেৰণৰ ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত যে আপোনালোকে একেলগে ইয়াতে থাকক, মিলি পিটি একেলগে থাকক, যে যাতে আমাৰ বৰ্ডাৰৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কৰা স্বাৰ্থত আমাৰ Will prevail among the villages. হ'ব লাগিব। এতিয়াতো ষ্টাৰ্ট হৈছে, এতিয়া ফৰ্মেলি যোনটো আমাৰ অফিচিয়েল প্ৰচিডিউৰ যিটো আছে, আৰম্ভ Pini nelitum particularly pini ajaimek abangke lasonlo je nelitum aphan kedamtang arni nelitum Karbi Rongbarim aphan panong pen purthimi akemang ahut nelitum aphan akejoi pen longle patta nangpiponlo dak Lahorijan town angbong. Hako pen dak Karbi arongsopi do, laso ancestral along, a-land along abangsi ancestral hai pu phi akai ahut pen alongle alongsi nelitum rongsopi chokimlo, laso along CEM sir ta nang identify lo, nang chalk out lo, nang acknowledge lo, nelitum aphan respect nangpilo, laso atengsi longle apatta sitame kejoi pen nelitum aphan nangronpon, laso ning karong pensi nelitum tame arnisi ke sir nangliphan nelitum ajat le nangchi hodai thekthe pi thekthe pusitame nangli nelitum arong nangji nai pu laso program atengsi pini abang ader chetlo, non arve ta arve apor, patu vehe ta arve jang, oi pusitame pini abang ke arni ta arnam arni ta nangchidondun asonlo, ning aronglo, pini abang program chunlo, CEM sir ta Team Karbi Anglong atum ta vanglo, alanglitum abang non nane parliamentary meeting do pu amatsi dak pen dam-ik-etlo. Lasi pini nelitum pini pen jitu Karbi Anglong aphan isi message kipi kangtung ke lalo je aphrang phrang ke Lahorijan lapen Khatkhati pulote nongno aloksi ilitum karjulong long je ok kevai kachijor pen chenglok hala stage pen ok kevai kachijor pen chenglok dak la drugs a-peddler, dei, drugs lapen murder a-case punoi, kidnapping a-case punoi, Lahorijan pen Khatkhati ke nongme pu ke avelo. Dak longle kejor pen chenglok mafia dalal kadokave pen chingvui sai adim ladak ke. Voiphit seta la-an arongsopi ke ante komatlo amurappi ke. Nelitum ta mathalo, bihek pensi laso problem abang nelitum ta research bom dambomlo, amatsi nelitum ta last goithoi ke mathalo je ahem amalik avedet apotsi, ahem ahemphu avedet apotsi la-an laso pirthe heno daklo pu. Nelitum last abang isi result longlo. Laso atengsi nelitum rongsopi senglo, pini arni dak ilitum a-Karbi Anglong a-guardian, ilitum Karbi akhei henlo. Lasi a-guardian kave ahem pulote ninghang abang aling pu. Lasi pini abang ke ilitum amalik atum vangtanglo, amalik atum alongle phelang ahem chi-umri tanglo, amalik atum nangdotanglo, hem ahemphu atum dolo, lasi pini arni pen ke ladak hoitu penang an akhei atum tame dak tebok terai atum tame first ke misunderstanding dolo nelitum anta. Je longle kithi henten pine pu isi abang ke halatum ta kaphere alongsi dolo. Laso society abang manghu phrong asonlo amatsi lason apor ahut nelitum ta mathalo je nelitum ahin pensi jongsi a-problem keklang pulote nelitum mat laso problem ke chepangsamji. Jo, nelitum a-target abang lalo. Jongsi nelitum aphan longle kithisi nangkekoi pulote laso society nelitum aphan nang support ma, nang support pe ma dak Nagaland border asor, dak Karbi arongsopi, kaprek kaprek akhei atum adim de dak ke. Kipu parlang oli, ilitumsi monit kimi nangnak ho pini arni ke. Sa ilitum non Violet Baideo pen chenglok dak don pharo pharo sose dak, lapen ke dak mane social worker atum ta dak dopik, dak ilitum aphan nangcherapdun. Lasi kadokave ajakong pen ilitum ladak pini arni laso angdeng an nanglelo, ilitum dak isi a-pillar asonlo, ma CEM sir keputikang ason. Laso arong ke Karbi Rongbarim ke isi Karbi akhei, Karbi Anglong a-pillar asonlo, border a-pillar lo lake. Lasi pillar binonglo lake. Lasi ove pharo ove suri tame dopo laso arong ke. Lapen nelitum seta matha thipsi do, well trained person hedi. Nelitum ta lasonsi do, ladak kadokave ta isi a-sentiment, isi a-emotion pensi kedo. Lasi longle phelang pine jordetna, pavirdetna pu abang ke nelitum ahin pensi Karbi akhei atum aphan abang ke ako lamchak chipi thulo, je dak ke kejor adim pu ke kali, nelitum ke la-an sose si kepangrum thusi, an sose keklemji aphan dak center kurilo, nelitum ako angbong angbong ako la-an sose thai thulang, Karbi akhei aphan welcome po, lapen ke Karbi Anglong border abang protect po. Lasi non pini arni laso a-area la-an along no kedo Lahorijan along pusitame pini nelitum chiklo jon throksi lo, nelitum ladak jitu Karbi akhei atum dak kaiketa jo pedap ta ladak kedo do, laso pen det ke nanglitum news along na seta kelongkom je Naga Lahorijan along ba Khatkhati along drugs kinep pu abang ke dodo. Sitame aphrang pen le compare le ta percentage down piklo non ke. Athe tebok terai drugs mafia atum anta kadeli. Non dak Karbi atum vangtanglo pen latum along ke chaidunde pu ahisap pensi. Di laso along pen chisai bom, chisai bomlo, lasi Lahorijan Khatkhati ta pini arni ke akaprek kaprek adim ason isi anong me sitame vangpo pen Rongbarim Ke nelitum ta Karbi Anglong angbong akeheno nai adim si ke-choose lo. Laso rongsopi kesengji aphan. Laso akeheno nai adim si nelitum ke kepameji aphan garbage pen builun adim si, aketer ker pen builun adim si kepangthiri asai si nelitum keklem. Lasi nane ke Karbi akhei det halahai along ke Karbi a-voice pado nang seta dak abang ke pi pusi kaprek alam akita asapso endun nangkok mane ladak abang ke bang akhei si 100% pule pudet ne. Lason adim si nelitum dak rong keseng lasi asap sap ke non kecheng ahut ta milai nangkoklo pen cosmopolitan area binak, town area binak amatsi ladak abang ke nelitum pu mili juli pu dopo nangkoklo. Lasi